Komisaun Anti-Korrupsaun halo identifikasaun ba pesoál saúde ne'ebé halo kobransa ilegál ba kandidatu traballadór Koreia. Pesoál saúde ne'ebé foin lalais ne'e virál iha média sosiál tanba halo kobransa ilegál ba kandidatu traballadór sira ne'ebé mak atu trata dokumentu atestadu médiku. Tersa semana ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun halo ona identifikasaun. Husi identifikasaun ne'e, kuandu iha indísius krime, mak sei detein pesoál saúde refere hodi prosesa ba Ministériu Públiku. KAK ba iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ba hasoru ita-nia maluk ne'ebé maka deskonfia hala'o aktu subornu ida-ne'e i lori mai halo identifikasaun. Tuir lei ne'e hatete katak polísia iha 12 horas de tempo para atu bele halo identifikasaun ba iha sé mak ita suspeita ba iha prosesu ruma. Jadi ita iha 12 horas de tempo. Hosi aktu ne'ebé mak ita halo, mas ha'u hanoin ha'u hatete ba ita-boot sira, sei hela prosesu ne'e, identifikasaun. Orsida hosi identifikasaun mak ita bele konklui hosi identifikasaun ne'e, ita bele haree katak ita atu ne'e prosesa ida-ne'e ho tipu krime ida ne'ebé. Ne'e mak depende orsida hosi identifikasaun ne'e, se kuandu hosi identifikasaun ne'e maka ita haree prova sufisiente, natoon para atu halo detensaun, ita halo detensaun i komunika kedas ba Ministériu Públiku para atu bele ba komunika ba tribunál. Antes ne'e, Diretór HNGV mós hasai ona despaxu hodi demite pesoál saúde refere husi Hospital Nasionál no entrega prosesu ne'e tuir dalan legál. Tito Silva, Emerenciana Martins, GMN.